Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Сиссе те юлаймарӑмӑр, ҫуллахи каникулӑн юлашки кунӗсем ҫывхарса пыраҫҫӗ. Шкул ачисем кану кунӗсемпе киленеҫҫӗ-ха, шкулсенче вара ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Эпир паян хӑнара Ҫӗрпӳ районӗнчи Андриян Григорьевич Николаев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан Кукшакасси тӗп шкулӗнче. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине пире шкул директорӗ Эльвира Николаевна Михайлова каласа парӗ. Эльвира Николаевна, сывлӑх сунатӑп. Тӗп ыйтусенчен пӗри вӑл ачасен хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрасси. Ҫак тӗлӗшпе шкулта мӗнле ӗҫсем туса ирттертӗр? Тен, ҫӗнӗлӗхсем те пур? Ачасен сывлӑхне тата пурнӑҫне сыхлас ыйту вӑл пӗрремӗш ыйту шутланать шкул пурнӑҫӗнче. Ҫак ыйтӑва татса парас тесе эпир шкулта видеонаблюдени лартрӑмӑр. Тата пушар хӑрушлӑхӗсене правилисене сыхлас енӗпе, пурнӑҫлас енӗпе тӗрлӗ мероприятисем туса ирттертӗмӗр. Пушар частьне тухакан пульт управления Альтоника мониторинг вырнаҫтартӑмӑр. Халь пирӗн сигнализаци ӗҫлесе каяс пулсассӑн тӳрех пушар частьне тухать. Мероприятисем ирттеретпӗр тетӗр. Мӗнле мероприятисем-ши вӗсем сирӗн? Кашни кварталтах ӗнтӗ эпир плана традицине кӗнӗ вӑл япала пирӗн эвакуаци ирттеретпӗр, планлӑ эвакуацисем ирттеретпӗр. Ачасемпе тӗрлӗ конкурссем, викторинӑсем ирттеретпӗр, ӳкерчӗксен конкурсӗсене лайӑх хутшӑнаҫҫӗ ачасем. Вӗсене парнесем парса хавхалантарсан тата савӑнаҫҫӗ вӗсем. Вӑйӑсем ирттеретпӗр, сочиненисем, диктантсем пушар темисемпе ҫырса ачасене ҫак темӑран эпир нихҫан та пӑрӑнмастпӑр. Пурнӑҫа сыхласси вӑл пӗрремӗш ыйту пулса тӑрать пирӗн пурнӑҫра. Кӑҫал миҫе ача парта хушшине ларӗ? Пӗрремӗш класа миҫе ача йышӑнатӑр? Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне эпир 49 ача кӗтетпӗр. Пӗрремӗш хут вара партӑсем хушшине пилӗк ача ларать пирӗн. Ачисен шучӗ сахаллансах пырать паллах. Ку пире питӗ пӑшӑрхантарать, но эпир вӗсене питӗ юрататпӑр, кӗтетпӗр. Сирӗн шкула миҫе ялтан вӗренме ҫӳреҫҫӗ? Ачасем пирӗн шкула пилӗк ялтан ҫӳреҫҫӗ. Ҫурранах ҫӳреҫҫӗ ачасем. Ялсем пӗр-пӗринпе ҫывӑхра вырнаҫнӑ пирки кунта ӗнтӗ пирӗн ачасене шкула автобуспа турттарас ыйту тӑмасть. Ачасем ҫуранах ҫӳреҫҫӗ. Пур ачана та кӗнекесемпе тивӗҫтерме май пур-и? Пур ачана та кӗнекепе тивӗҫтермесӗр мӗнле ӗҫлен шкулта? Паллах, пирӗн ачасем пурте харпӑр хӑй кӗнекепе вӗренеҫҫӗ. Пурин те кӗнеке пур. Хӑш-пӗр шкулсенче ашшӗ-амӑшӗсем укҫалла туянса параҫҫӗ. Сирӗн кун пек ҫитменлӗхсем, йывӑрлӑхсем ҫук-и? Ку кӗнеке ыйтӑвӗ ӗнтӗ вӑл тоже питӗ тӗп ыйту шутланать шкулта. Ун валли эпир укҫа уйӑрсах тӑратпӑр. Мӗнле кӗнекесем ҫитмеҫҫӗ, хӑшӗсем вӗсем срокран та тухаҫҫӗ, вӗсен выпускӗ кивелсе пырать. Вӗсене эпир ҫӗнетсех тӑратпӑр. Ку енӗпе пирӗн библиотекарь питӗ лайӑх ӗҫлет. Хӑш чӗлхене тӑрӑшарах вӗрентетӗр? Чӑваш чӗлхи пирки калаҫас пулсассӑн чылай шкулсенче унӑн сехетне чакарнӑ. Сирӗн патра лару-тӑру еплерех? Учебнӑй программӑна илес пулсассӑн пирӗн чӑваш чӗлхи 21 сехет уйӑрнӑ ачасем валли. Унсӑр пуҫне тата культура родного края тетпӗр, вӑл сехетсене вӗренеҫҫӗ ачасем. Питӗ тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Наукӑпа исследовани ӗҫӗсем питӗ нумай ҫыраҫҫӗ. Ку чӗлхепе питӗ тӗпчеҫҫӗ тӑван ене. Ку ыйтура, паллах, ҫак чӗлхене, чӑваш чӗлхине вӗрентекен учителе пирӗн Григорий Тамара Вячеславовнӑна питӗ палӑртса хӑварас килет. Вӑл ачасене кашни ҫулах Шупашкара вот «Эксельсиор» конкурс иртет унта, вот ҫавӑнта кашни ҫулах илсе ҫӳрет. Шкулта учительсен ҫитменлӗхӗ туйӑнмасть-и? Шкулта эпир учительсен ҫитменлӗхне туймастпӑр. Пурте эпир вот уже пирӗн коллектив, мӗнле калас пулать, питӗ туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса ӗҫлетпӗр эпир. Мӗнле пурте ял тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ учительсем, таҫта тухса каяс, ӗҫ вырӑнне улӑштарас, пурӑнмалли кил вырӑнне улӑштарас ыйту тӑмасть вӗсен. Эпир кашни ҫулах пӗр пӗр коллективпа пуҫтарӑнатпӑр. Сирӗн ҫамрӑк специалистсем пур-и? Ҫамрӑк вӗрентекенсем шкула килеҫҫӗ-и? Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче пирӗн совместитель енӗпе истори предмечӗпе эпир ҫӗнӗ специалиста йышӑнтӑмӑр. Вӑл педагогика университетне пӗтернӗ хыҫҫӑн юнашар ялта Йӗкӗрвар шкулӗнче ӗҫлеме вырнаҫрӗ. Кунта вара эпир ӑна. 10 сехетпе как совместитель ӗҫлет вӑл. Андриян Григорьевич Николаев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан Кушкакасси тӗп шкулӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пӗтӗмӗшле хатӗр. Шкулӗ ҫутӑ та капӑр, сад-пахчара мӗн кӑна ӳсмест. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эльвира Николаевна тавтапуҫ пирӗн ыйтусем ҫине хуравланӑшӑн. Учительсене, ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Чипер юлӑр.